Czy istnieją planety poza Układem Słonecznym? Niewielu się ośmielało stawiać to pytanie. Poszukiwanie planet niedawno było tylko szalonym hobby astronomów. Ostatnio odnaleziono setki takich światów. Czy mogą być siedliskiem życia? Na razie głównie odkrywamy skrajnie niebezpieczne planety. Zanim zdołalibyśmy się tam rozejrzeć, obrócilibyśmy się w popiół. Ale niektóre planety są bardziej obiecujące. Wiąże wielkie nadzieje z GJ436b. Czy niebawem odkryjemy drugą Ziemię? Nadal nie wiemy, czy nasza Ziemia jest typową planetą, czy wyjątkiem jedynym na miliard. W tym odcinku najnowocześniejsza technika, dziwne światy, okrutna pogoda i nieznane planety wszechświata. Kosmos. Tajemnice wszechświata. Planety pozasłoneczne. W poszukiwaniu drugiej Ziemi. W gwiazdozbiorze Pegaza, 50 lat świetlnych od Ziemi, krąży ogromna planeta. Jest gorącym gazowym olbrzymem. Ma masę nieco mniejszą od Jowisza i obiega swoją gwiazdę w nieco ponad 4 doby. Nazywa się 51 Pegasi b. Odkryto ją w 1995 roku jako pierwszą planetę pozasłoneczną. Był to wielki skok w astronomii, ale tylko mały krok na drodze do znalezienia planety podobnej do naszej. Odtąd badacze żmudnie szukają drugiej Ziemi. Musimy określić, czy nasza Ziemia wpisuje się w standardy wszechświata i czy znajdziemy podobne do niej planety. Niestety ciała tego typu trudno wykryć. To tylko niewielkie skały odbijające mało światła. Czy planety podobne do Ziemi mogą być powtarzalnym tworem we wszechświecie? Nawet jeśli obiegają zaledwie co setną gwiazdę, to miliardy globów czekają na odkrycie. Jesteśmy niemal pewni, że we wszechświecie istnieje wiele skalistych planet, ale w jakim stopniu przypominają Ziemię? Nadal nie wiadomo, czy nasza planeta jest jedyna w swoim rodzaju. To bardzo trudne, ale fundamentalne pytanie. Egzoplanety krążące wokół innych gwiazd to wielka różnorodność przedziwnych światów. Możemy znaleźć planety bez lodów, całe zalane oceanem, lodowate krainy, inne w typie marsjańskim, ale z grubą atmosferą wytworzoną przez wulkany, a nawet planety, nad którymi świecą dwa słońca. Może znajdą się planety nadające się dla ludzi albo zabójcze dla nas, lecz zamieszkane przez niezwykłe stworzenia. Najważniejszy wniosek z obserwacji planet brzmi, że są bardziej różnorodne, niż mogliśmy to sobie wyobrazić. Odnalezienie choćby jednej planety podobnej do Ziemi oznaczałoby, że w kosmosie jest ich mnóstwo. A więc i życie musi być wszechobecne. Na większości z kilkuset odkrytych planet panują jednak warunki skrajnie niesprzyjające znanym nam formom życia. Dotąd odkryliśmy 3 rodzaje planet. Te, położone blisko gwiazd, są całkowicie wypalone. Inne są zamrożone, bo krążą daleko od gwiazd. Planety z trzeciej grupy poruszają się po wydłużonych orbitach, zbliżają się i oddalają od gwiazdy, przez co panuje tam na zmianę żar i mróz. Dotychczas nie odkryliśmy zalesionych globów. Niczego przypominającego naszą skałę, gdzie ciekła woda na powierzchni sprzyja istnieniu życia.
Planetę nadającą się do zamieszkania wyobrażamy sobie na podobieństwo Ziemi. Odpowiadają nam takie warunki. Jest tu atmosfera, w której da się oddychać, przyjemna temperatura i woda. Nawet w Układzie Słonecznym nie ma podobnego ciała. Na razie odkrywamy potwornie niebezpieczne planety. Panują tam skrajne warunki. Czy Ziemia o skalistej powierzchni, pokryta oceanami i zamieszkana przez niezliczone organizmy jest zatem osobliwością na skalę wszechświata? Odkrywcy pierwszych planet poza Układem Słonecznym nie odpowiedzieli na to pytanie, ale pokazali, że poszukiwania mają sens. Choć przypuszcza się, że w kosmosie krąży wiele planet, obecne przyrządy nie pozwalają ich zaobserwować. A jeszcze kilkadziesiąt lat temu poszukiwaczy planet pozasłonecznych traktowano na równi z ufologami. Rozpoczęte w latach 80. poszukiwania odległych planet uważano za ścieżkę w stronę paranauki. Na początku lat 80. Jeff Marcy znalazł się w ślepym zaułku, gdy badał pola magnetyczne gwiazd. Nie był pewien, czy może uważać się za naukowca. Poszukiwaniem egzoplanet zająłem się pełen obaw, że moja kariera dobiegła końca. Myślałem, że nic już nie osiągnę. Skoro miałem polec, to z rozmachem. Zająłem się dziedziną, którą uznano za pozbawioną perspektyw. Zacząłem szukać planet wokół innych gwiazd. Nikt nie wierzył, że cokolwiek znajdę. Jeff Marcy, jego współpracownik Paul Butler i pionierska grupa astronomów z całego świata musieli opracować metodologię obserwacji. Przez zwykły teleskop można obserwować gwiazdy, ale poszukiwania planet wymagają cierpliwości i pomysłowości. W przeciwieństwie do gwiazd macierzystych, planety są małe i wysyłają słabe światło. Nawet Jowisz, gigant z naszego Układu, ma w porównaniu do Słońca 1000 razy mniejszą masę i 10 miliardów razy mniejszą jasność. Trudno zrobić zdjęcie planety będącej blisko gwiazdy, bo w porównaniu z nią jest bardzo blada. Jaśniejący gigant przyćmiewa słabo świecącego satelitę. Oślepieni blaskiem gwiazd, poszukiwacze planet doszli do wniosku, że choć nie dostrzegą ich bezpośrednio, to mogą zaobserwować wpływ ich grawitacji. Samotne gwiazdy poruszają się jednostajnie. Natomiast te, które mają planety, krążą wokół wspólnego środka masy Układu. Mówi się, że planeta obiega gwiazdę, ale to tylko uproszczenie. I planeta, i gwiazda krążą wokół wspólnego centrum. Jak na huśtawce, żeby dwa ciała osiągnęły równowagę, to masywniejsze musi poruszać się bliżej środka masy. Weźmy Słońce i Jowisza. Gwiazda ma 1000 razy większą masę od planety. Jeśli Słońce jest tutaj, a centrum Układu tu, to Jowisz znajduje się od niego 1000 razy dalej. Planety krążą po wielkich orbitach wokół środka masy, a gwiazdy po niewielkich, ale wciąż zauważalnych. Mamy tu model planety obiegającej gwiazdę. Tak naprawdę oba ciała krążą wokół wspólnego środka masy. Planeta biegnie po wielkiej orbicie, a gwiazda po stosunkowo małej. W przeciwieństwie do planety, gwiazda ledwo się przemieszcza. Mam dość niezwykłe hobby jak na astronomkę. Uprawiam taniec brzucha i taniec z ogniem. Zakreślając krąg pochodniami, symuluję ruch planet.
Płomienie na łańcuchu zachowują się jak satelita trzymany siłą grawitacji. Światełko na nadgarstku porusza się jak gwiazda, a pochodnia jak planeta. Kula ognia zakreśla wielkie koła, a nadgarstek małe wewnątrz płomiennej orbity. Takie nieznaczne ruchy pomagają astronomom odnaleźć planety odległych gwiazd. Ale i to na nic by się zdało, gdyby nie efekt Dopplera. Fale obiektu zbliżającego się do obserwatora są krótsze niż oddalającego się. Obserwujemy efekt Dopplera na przykład wtedy, gdy mija nas gwiżdżący pociąg. Gdy przejeżdża lokomotywa, tonacja sygnału opada, a zmiana zależy od prędkości. Podobnie jak fale dźwiękowe, światło też zmienia częstotliwość, zależnie od tego, czy jego źródło leci w stronę obserwatora, czy w przeciwną. Gdy obiekt się zbliża, barwa przesuwa się ku błękitowi, gdy się oddala, ku czerwieni. Ruch gwiazdy powoduje zmianę długości fal świetlnych. Są na przemian bardziej niebieskie i czerwone. Wahania są nieznaczne, ale to wystarczy, żeby aparatura wykryła zmianę długości fal. Stąd można wysnuć wniosek, że planety wywołują ruch obiegowy gwiazd. Wykorzystując efekt Dopplera, Marcy i Butler przez ponad dekadę cierpliwie badali 120 najbliższych gwiazd. Szukali śladów ruchu obiegowego. Przez 11 lat nie znaleźliśmy ani jednej planety. Nikt się nie dziwił. Większość środowiska twierdziła, że szukanie planet to daremna, bezsensowna lub wręcz idiotyczna praca. W 1992 roku Aleksander Wolszczan odkrył radioteleskopem pierwsze egzoplanety. W 1995 roku szwajcarscy astronomowie Michael Major i Didier Queloz ogłosili obserwację gazowego giganta obok gwiazdy 51 Pegasi. Marcy i Butler pospieszyli do obserwatorium Licka w Kalifornii. Skierowali tamtejszy teleskop na gwiazdozbiór, próbując potwierdzić doniesienie Szwajcarów. Mamy ją. Wspaniała. Wraz z Butlerem byliśmy zdumieni. Gwiazda oscylowała tak, jak opisali Szwajcarzy. W milczeniu odjeżdżaliśmy z obserwatorium Licka na górze Hamiltona. Paul siedział obok mnie. Wiedzieliśmy, że odkryto optycznie kolejną planetę krążącą wokół gwiazdy innej niż Słońce. Zareagowaliśmy bardzo emocjonalnie. Choć było to wielkie odkrycie, ani tej, ani żadnej następnej planety nie nazwano imieniem Boga z rzymskiej czy greckiej mitologii. Skatalogowano ją pod nazwą gwiazdy macierzystej, dodając B. Zgodnie z tą systematyką następną planetę odkrytą na orbicie tej samej gwiazdy nazwie się C, a dalsze kolejnymi literami alfabetu. Tylko nazwa nie oddała wiekopomności wydarzenia. Odkrycie 51 Pegasi B zrewolucjonizowało nasze pojęcie o planetach. W 1995 roku astrofizyk Alan Boss dostał do recenzji artykuł szwajcarskich astronomów o odkryciu planety krążącej wokół dalekiej gwiazdy. Spędziłem kilka bezsennych nocy nad tą pracą. Opisywała wielkie rzeczy. Rzeczywiście, Szwajcarzy donosili o odkryciu planety wielkości Jowisza, obiegającej gwiazdę macierzystą zaledwie w 4 dni, a nie 12 lat jak on. Najwyraźniej znajduje się blisko gwiazdy, 100 razy bliżej niż Jowisz od Słońca. To bardzo dziwne zjawisko.
Jowisz obiega Słońce oddalony bezpiecznie o 778 milionów kilometrów. 51 Pegasi B jest najwyżej 8 milionów kilometrów od gwiazdy. Gdyby przenieść ją do Układu Słonecznego, byłaby pierwszą planetą krążącą wewnątrz orbity Merkurego. Nie spodziewaliśmy się gazowego olbrzyma tak blisko gwiazdy. Natężenie promieniowania jest znacznie większe niż w okolicach Ziemi, bezpiecznie oddalonej od Słońca. Byliśmy zaskoczeni odkryciem. Ta planeta nie mogła tam powstać. Astronomowie wykluczają taką możliwość. Równie zaskakujące byłoby odkrycie sekwoi w nowojorskim parku. Byłoby jasne, że sama tam nie wyrosła. Należy zadać pytanie, jak tam trafiła. Astronomów fascynuje pochodzenie gigantycznych planet. 51 Pegasi B to nie wybryk natury. Jest pierwszym z gorących Jowiszów, których dziesiątki odkryto niewiarygodnie blisko gwiazd. Niewiarygodnie, bo w sprzeczności z uznaną teorią powstawania planet gazowych. Według niej z pyłu i lodu otaczającego młodą gwiazdę tworzy się jądro. Następnie wokół niego następuje akrecja gazu. Planeta rośnie, zbierając na powierzchnię cały budulec z orbity. Proces może zajść jedynie daleko od gwiazdy, gdzie jest dość zimno, by powstawał lód. Tak wielki obiekt nie może powstać blisko gwiazdy, ale dopiero poza strefą topnienia, gdzie woda jest ciekła. W Układzie Słonecznym granica ta biegnie niedaleko Jowisza, 5 razy dalej od Słońca niż Ziemia. Jakim cudem gazowy gigant 51 Pegasi B znalazł się tak blisko gwiazdy? Jak to czasem bywa, obudziłem się w środku nocy i doznałem olśnienia. Pomyślałem, że gigant przemieszczał się od miejsca narodzin w kierunku gwiazdy. Teraz już wiemy, że proces tworzenia się planety jest chaotyczny i wszystko się może zdarzyć. Pojawiają się planetozymale, twory pretendujące do miana przyszłych planet. Wszystkie rosną i rywalizują. To przypomina nieco grę w krzesełka. Każde ciało walczy o swoje miejsce. W tej rywalizacji niektóre globy wylatują poza układ planetarny, inne zacieśniają orbity. Przypuszcza się, że jedne spadają na gwiazdę macierzystą i parują, a inne pozostają na ciasnych orbitach. To właśnie gorące Jowisze. Odkrycie takiej planety krążącej tuż koło 51 Pegasi skłoniło tropicieli planet Merciego i Butlera do ponownej analizy danych z poprzednich 10 lat. Ich zespół szukał długookresowych ruchów gwiazd spowodowanych obecnością wielkich planet. Nagle okazało się, że powinniśmy inaczej odczytywać wyniki. Szukać planet o krótkim okresie obiegu, nie tylko takich, którym okrążenie gwiazdy zajmuje lata. Dzięki temu odkryliśmy planety, których ślad już dawno znajdował się w naszych dziennikach. 30 grudnia 1995 roku. Pamiętam jak dziś. O 8 zadzwonił Paul Butler, mój najlepszy współpracownik od 20 lat. Powiedział, żebym natychmiast przyjeżdżał. Oczywiście pojechałem do gabinetu na Uniwersytecie Kalifornijskim. Siedzimy w tym samym miejscu. Zobaczyłem na ekranie niewątpliwy dowód ruchu gwiazdy 70 Virginis, zmiany wysyłanych przez nią fal, czyli ślad zbliżania się i oddalania. Właśnie tak sobie wyobrażaliśmy, jak to powinno wyglądać w naszych zapisach. Patrzyliśmy w osłupieniu, wiedząc, że odkryliśmy swoją pierwszą planetę i kolejną gwiazdę mającą planetę. 70b leży w gwiazdozbiorze Panny, 59 lat świetlnych od Ziemi.
Co najmniej 7-krotnie przewyższa masą Jowisza, więc od razu otrzymała tytuł największej znanej nam planety. Naszym oczom ukazał się obiekt 7, może 10 razy większy od Jowisza. Przekonaliśmy się, że natura stworzyła planety większe niż rekordziści Układu Słonecznego. 70 Virginis B nie zaliczono do gorących Jowiszów. Zapoczątkowała nową klasę olbrzymów ekscentrycznych, wielkich planet poruszających się po wydłużonej orbicie. Jej odległość od gwiazdy macierzystej zmienia się podczas obiegu od 50 do 100 milionów kilometrów. Ta cecha jest niezwykła. Jako dzieci uczyliśmy się, że planety krążą wokół Słońca niemalże po okręgach. Dlaczego więc ta porusza się po dziwnej, wyciągniętej elipsie? Planety krążące wokół odległych gwiazd zmieniły przypuszczenia co do ich natury. Odkrycia następnego dziesięciolecia dowiodły, że wydłużone orbity są we wszechświecie typowe, a to orbity kołowe znane z Układu Słonecznego są rzadkością. Aż wstyd pomyśleć, jak błędne były nasze wyobrażenia na temat natury egzoplanet, ich liczby i charakteru orbit. Przypuszczaliśmy, że będą przypominać te z naszego systemu. Wykazaliśmy się krótkowzrocznością. Jako naukowiec biję się w piersi, że sam tak sądziłem. Przekonaliśmy się, że planety w układach pozasłonecznych zwykle różnią się od satelitów Słońca. W latach 90. rozpoczął się na dobre sezon polowań na nowe planety. Obalono mit, że są we wszechświecie tworem rzadkim. Katalog planet wypełnia się coraz szybciej. Astronomowie badają właściwości kilkuset nowych obiektów. Wykorzystanie efektu Dopplera pozwoliło Marsiemu i innym astronomom oszacować masę odkrytych ciał, ale nie dało żadnych przesłanek na temat ich wielkości. Żeby zmierzyć wielkość odległej planety, trzeba więcej szczęścia. Jej orbita musi przebiegać między gwiazdą a Ziemią. To zjawisko nazywa się tranzytem, czyli przejściem. Obliczając, jaka część gwiazdy jest zasłonięta planetą, astronomowie mogą oszacować wielkość satelity. Jesienią 2007 roku badacze obserwowali ruch gorącego Jowisza TRES-4 wokół gwiazdy macierzystej. Wiedzieli, że ma masę zbliżoną do naszego Jowisza, więc przypuszczali, że nie będzie od niego odbiegać rozmiarem. Czekała ich niespodzianka. TRES-4 okazał się prawie dwukrotnie większy niż piąta planeta od Słońca. Okazał się największą znaną planetą, wyrośniętym kuzynem Jowisza. Poza Układem Słonecznym nie brakuje przerośniętych planet. Sądzę, że za niezwykłą wielkość TRES-4 odpowiada wewnętrzne źródło ciepła, dzięki któremu rośnie ciśnienie w środku planety, co zwiększa jej średnicę. Przypomina to zjawiska w kotle parowozu. Ogień w palenisku rozgrzewa wodę, która zamienia się w parę. Ciśnienie rośnie. Napór pary porusza tłoki maszyny. Gdyby ciśnienie gazu nie wzrastało, planety by się nie powiększały, a pociąg nie wjechałby pod górę. Wewnętrzne źródło energii formuje wielkie gorące Jowisze. Dzieją się na nich dziwne rzeczy. Każde odkrycie nowej egzoplanety stawia kolejną naukową zagadkę. Planetolog z Uniwersytetu Arizony Adam Schauman bada pogodę na odległych globach.
Ostatnio uczestniczył w tworzeniu pierwszej prognozy dla obiektu poza Układem Słonecznym. Przewidywania pasują do wyobrażenia o dalekich światach. Wiatr wieje tam z prędkością 10 000 km na godzinę i większą, znacznie szybciej niż na planetach naszego układu. Oto HD 189733b, gorący Jowisz oddalony 60 lat świetlnych od Ziemi. Obiega gwiazdę przypominającą Słońce w nieco ponad 2 dni, po orbicie o promieniu zaledwie 5 milionów kilometrów. Jak można określić pogodę na planecie odległej o ponad pół biliarda kilometrów? Po pierwsze, trzeba zmierzyć jej temperaturę. Naukowcy wiedzą, że planeta krążąca blisko gwiazdy obraca się synchronicznie, czyli jest zwrócona do niej wciąż tą samą stroną. Do niej dociera energia z gwiazdy, a druga jest pogrążona w wiecznym cieniu. Gdyby nie wiatr, jasna strona pozostawałaby gorąca, a ciemna lodowata. Wiosną 2007 roku planetę zbadano kosmicznym teleskopem Spitzera. Rejestruje on podczerwień, a więc określa temperaturę. Sporządzono w ten sposób mapy termiczne dziennej i nocnej strony planety. To pierwsza w historii mapa odległego globu. Oświetlona strona planety rozgrzewa się do ponad 800 stopni. Nic dziwnego, skoro krąży tak blisko gwiazdy. Zdumienie budzi wysoka temperatura ciemnej strony planety. Choć jest pogrążona w ciemnościach, odnotowano tam temperaturę 500 stopni. Wyraźnie coś rozprowadza ciepło po całej atmosferze, przenosząc energię z jasnej na ciemną stronę globu. Znając mechanizmy pogodowe na planetach Układu Słonecznego, Showman znalazł przyczynę tego zjawiska. Przeanalizował dane i wywnioskował, że na planecie występują niezwykle silne prądy powietrza. Wiatr osiąga 10 000 km na godzinę, bijąc rekordy ustanowione w Układzie Słonecznym. Wiatr na Ziemi należy do najwolniejszych. Osiąga średnio 30 km na godzinę. Na gazowych olbrzymach atmosfera przemieszcza się szybko, bo nie spowalnia jej tarcie o powierzchnię planety. Na Jowiszu i Saturnie wiatry osiągają prędkość kilkuset kilometrów na godzinę. Są więc 10 razy wolniejsze niż te na gorących Jowiszach. Pogoda na gorących Jowiszach bywa groźna, ale prawdziwe piekło szaleje na wielkich, pozasłonecznych planetach o ekscentrycznej orbicie. Oto HD 80606b, gazowy gigant z gwiazdozbioru Wielkiej Niedźwiedzicy, oddalony od Ziemi o 200 lat świetlnych. Rok trwa tutaj 111 dni. Ze wszystkich znanych planet to ona ma najbardziej ekscentryczną orbitę. Ziemia porusza się po orbicie kolistej, nieznacznie zmieniając odległość od Słońca. Różnica między afelium a peryfelium wynosi 5 milionów kilometrów. Obiegając swą gwiazdę, HD 80606b zbliża się do niej na 5 milionów kilometrów i oddala na 125 milionów. Różnica jest 25-krotna. Nienormalna orbita gwarantuje szaloną pogodę. W ciągu kilku godzin planeta rozgrzewa się o setki stopni. W efekcie powstają gwałtowne burze. W miarę zbliżania się do gwiazdy, tarcza słoneczna pokrywa coraz większą część nieba. Jasna strona planety rozgrzewa się, a ciemna pozostaje chłodna. W efekcie powstają potężne wiatry, prawdziwe fale uderzeniowe. Mają prędkość naddźwiękowego samolotu. Huragan okrąża planetę zaledwie w 12 godzin. Gdy fala się uspokaja,
przegrzana atmosfera zmienia się w jeden wielki wir, przy którym wielka czerwona plama Jowiszu to karzełek. Gdy planeta oddala się od gwiazdy i schładza, cyklon traci energię i intensywność. Ale na ekscentrycznych olbrzymach spokój nigdy nie trwa długo. Co 111 dni pojawia się nowa fala uderzeniowa i gwałtowny cykl wraca do punktu wyjścia. W Układzie Słonecznym nie widuje się takich dziwów. Zanim zdołalibyśmy się tam rozejrzeć, obrócilibyśmy się w popioł. Natura wyżywa się w tworzeniu dziwnych światów, nawet w najbardziej zaskakujących miejscach. To jest pulsar, szybko wirująca gwiazda neutronowa. Gwiazdy neutronowe to pozostałości wybuchu supernowej, wielkiej gasnącej gwiazdy. Nikt nie przypuszczał, że wokół tak niebezpiecznego tworu mogą krążyć planety. Nawet w najśmielszych marzeniach nie sądziłem, że znajdziemy planety krążące wokół pulsarów i innych gwiazd neutronowych. W końcu gwiazdy neutronowe powstają w wybuchach supernowych, eksplozji całych gwiazd. Wielka siła wybuchu gwiazdy odrzuca wszystkie planety z jej układu. A jednak na początku lat 90. Aleksander Wolszczan i Dale Frail zaobserwowali przez radioteleskop w Arecibo dwie skaliste planety krążące 10 biliardów kilometrów od Ziemi. Było to jeszcze przed odkryciem 51 Pegasi B, więc laur odkrywcy pierwszej planety należy się polskiemu astronomowi. Ponieważ krążą wokół niezwykłych gwiazd, wielu astronomów zalicza planety pulsarów do osobnej kategorii ciał niebieskich. Planety krążące wokół pulsarów są niezwykłe, mają małą masę, zbliżoną do masy Ziemi. Tworzą nadzwyczajną, wyjątkową grupę planet, znacznie odbiegającą od standardów. Uważa się, że większość planet powstała z tego samego dysku gazowo-pyłowego, co ich gwiazdy macierzyste. Satelity pulsarów narodziły się w odmienny sposób. Odkryte tam planety musiały powstać po wybuchu supernowej. Trudno w to uwierzyć, ponieważ eksplozja powinna odrzucić cały materiał z okolicy gwiazdy. Mimo to zostało na orbicie nieco budulca, z którego ukształtowały się planety. To niezwykłe zjawisko. Wątpię, żeby ktoś potrafił obecnie opisać ten proces. Choć planety okrążające pulsary uważa się za skaliste, raczej nie może na nich istnieć życie. Ludzie nie przeżyliby tam zbyt długo. Wirujący pulsar wysyła skupione wiązki naładowanych cząstek i intensywne strumienie promieniowania. Wizyta na planecie przy pulsarze byłaby zabójcza. Panuje tam wysokoenergetyczne promieniowanie cząstkowe i elektromagnetyczne. Zniszczyłoby żywe tkanki, szybko wywołało mutacje oraz nowotwory. Niechybnie zabiłoby przybysza. Skoro i tak każdy umrze, to może warto wybrać się w okolice pulsara. Złoża śmierci na takiej planecie oglądałbym wspaniałe widowisko. Przy każdym obrocie pulsara padałaby na mnie wiązka. Widziałbym jaśniejącą smugę jak światło z latarni morskiej padające z bliska. Taka planeta jest jednak skrajnie niegościnna. Te niebezpieczne miejsca pozwoliły nam zgłębić mechanizm powstawania planet. Natura wciąż nas zaskakuje i uczy nowych rzeczy. Te dziwne satelity gwiazd neutronowych dowodzą, że planety powstają stosunkowo łatwo. Gdy jest dość budulca, grawitacja samorzutnie łączy go w glob.
Skoro natura z taką łatwością tworzy planety, można przypuszczać, że we wszechświecie jest ich pełno. Gdzieś daleko w kosmosie istnieje druga Ziemia i czeka, abyśmy ją odkryli. Jeśli rzeczywiście tak jest, to gdzie są błękitne planety? Czemu ich jeszcze nie znaleźliśmy? Pierwsze egzoplanety odkrywane w latach 90. były ogromne. Miały masę 300 razy większą niż Ziemia. Nic dziwnego, że najpierw dostrzegliśmy te duże. Z wielkiej odległości najłatwiej wypatrzyć giganty, tak samo jak rosnące tu sekwoje olbrzymie. Odkrycie jednej planety krążącej wokół gwiazdy sugeruje, że może ich być więcej. Widząc sekwoje, można wnioskować, że w pobliżu rośnie las. Analogicznie wokół tych gwiazd muszą krążyć planety, asteroidy i komety. Bacznie obserwując odległe układy planetarne, astronomowie zbliżają się do odkrycia czegoś na kształt Ziemi. Oto Gliese 436b, planeta o masie 20 Ziem, parametrami przypominająca Neptuna. Krąży wokół gwiazdy w konstelacji Lwa 30 lat świetlnych od Słońca. Wiąże wielkie nadzieje z GJ 436b. Jestem podekscytowany. To największe odkrycie od czasu 51 Pegasi b. Może jeszcze bardziej znamienne, bo jest tam woda. Marsiego najbardziej zainteresował fakt, że planeta ma gęstość 2,1 tony na metr sześcienny. Co to oznacza? To znamienna wartość. Każdy uczeń szkoły podstawowej wie, że woda ma gęstość dwukrotnie mniejszą. Z kolei ziemskie skały mają 2 razy większą gęstość. Dlatego satelita gwiazdy GJ 436 powinien się składać ze skał i wody. Planeta ze skał i wody to kandydat na sobowtóra Ziemi, ale na GJ 436b jest tyle wody, że zapewne nie ma lądów. Bezgraniczny ocean tej planety to niezbyt przyjazne środowisko. Na powierzchni znajduje się warstwa cieczy, ale głębiej zachodzą dziwne zjawiska. Potężna siła grawitacji zgniata słup wody tak bardzo, że woda przyjmuje formę krystaliczną. To niezwykła odmiana gorącego lodu. Kryształy wody powstają nie z powodu mrozu, tylko ciśnienia. Rzecz jasna, GJ 436b nie jest całkiem pokrewna Ziemi, ale odkryto bardziej podobną planetę. Co musi mieć planeta, żeby przypominać Ziemię? Powinna być skalista i pokryta oceanami, ale nie całkowicie, żeby lądy wystawały nad ich powierzchnią. Powinna się znajdować w ekosferze gwiazdy. Ekosferę wyznacza się zwykle jako przedział odległości od gwiazdy, w której na planetach może istnieć woda w stanie ciekłym. Przypuśćmy, że zbliżamy Ziemię do Słońca. Oceany zaczynają wrzeć, aż wyparują. Życie zginie. Gdy oddalimy planetę, zamarzną z równie złym skutkiem dla flory i fauny. W Układzie Słonecznym ekosfera sięga od orbity Marsa prawie po okolice Wenus. Zasięg ekosfery w innych systemach zależy od temperatury gwiazdy. Naukowcy mają nadzieję odkryć planety przypominające Ziemię wokół stosunkowo chłodnych, ciemnych gwiazd, czerwonych karłów. Czerwone karły to wyjątkowe gwiazdy. W porównaniu ze Słońcem świecą 10 razy słabiej. To oznacza, że planety z ciekłą wodą krążą znacznie bliżej ich powierzchni. Obecne metody pozwalają obserwować tylko planety bliskie gwiazdy, ponieważ silniej zakłócają jej ruch.
Wokół czerwonego karła Gliese 876 krążą przynajmniej 3 planety. Dwie są gazowymi gigantami, a najbliższa, Gliese 876d, jest 6 do 7 razy masywniejsza od Ziemi i należy do najmniejszych odkrytych planet. Znajduje się na granicy ekosfery swojej gwiazdy. Ta planeta okrąża swoją gwiazdę zaledwie w 46,5 godziny. Ponieważ czerwony karzeł świeci stosunkowo słabo, planeta mieści się w jego ekosferze. Być może w pewnej strefie globu, może po ciemnej stronie, panuje temperatura, przy której woda pozostaje w stanie płynnym. Nowo odkrytą planetę nazwano pierwszą superziemią. Ma 7-krotnie większą masę, więc nie bardzo różni się od naszej planety. Zachodzimy w głowę, czy jest skalista i czy ma gęstą atmosferę. Eksperci zaczęli już wątpić, czy to w ogóle jest wielka, skalista planeta. Podobnie jak Gliese 436b, może być całkowicie pokryta oceanem sprasowanej wody. Nazwa superziemia sugeruje, że jest w miarę podobna do naszej planety. Byłbym ostrożny. Może mieć pewne cechy naszej Ziemi, ale bardziej przypomina Neptuna. Ten sąsiad z Układu Słonecznego ma skaliste jądro, ale powierzchnię pokrywa wielki ocean. Astronomowie rywalizują, kto odkryje pierwszą bliźniaczkę Ziemi. Laird Close z Uniwersytetu Arizony liczy, że zrobi pierwsze zdjęcie drugiej Ziemi. Ale to wymaga postępów w budowie teleskopów. Jesteśmy w laboratorium zwierciadeł Obserwatorium Stewarta. W ogromnym pomieszczeniu pod trybunami Uniwersyteckiego Stadionu Piłkarskiego inżynierowie opracowują nowy rodzaj superteleskopów. Oto największe zwierciadło w historii. Ma 840 cm średnicy. Wielki teleskop Magellana będzie miał takich 7. Dzięki nim powstaną wyraźne zdjęcia układów pozasłonecznych. Może ukaże się nam planeta podobna do naszej. Gotowy przyrząd zapewni zdjęcia o 10-krotnie większej rozdzielczości niż teleskop Hubble'a. NASA i Europejska Agencja Kosmiczna przygotowują kilka projektów poszukiwania Ziemi 2 za pomocą teleskopów kosmicznych. Cała ludzkość z niecierpliwością czeka na informacje, czy wokół gwiazd, migoczących na nocnym niebie punkcików, krążą planety przypominające naszą Ziemię. W miarę postępu techniki odkryjemy planety coraz bardziej podobne do Ziemi. Być może na niektórych znajdziemy życie, a nawet lasy i kolej parową. Astronomowie, którzy poświęcili się takim poszukiwaniom, wierzą, że odnalezienie drugiej Ziemi to tylko kwestia czasu. Cieszy nas, że regularnie odkrywamy planety o masie 5 do 10 Ziem. Wciąż jeszcze nie ma takiej planety jak nasza. Jednak coraz bardziej zbliżamy się do jej bliźniaczki. W końcu osiągniemy ten cel i znajdziemy życie na innej planecie w kosmosie. To będzie moment przełomowy w historii ludzkości. Nie należy się martwić, że jeszcze nie odkryliśmy planet podobnych do Ziemi. Trwają intensywne poszukiwania, więc za 10 lat powinno się udać. Bądźcie czujni. Wersja polska Studio Publishing na zlecenie Amercom S.A. Tekst Jakub Szpetulski-Łazarowicz. Konsultacja Zbigniew Gawryś. Czytał Andrzej Leszczyński.